ka , kui tahad seda pulssi paremini , siis vaata maha . ma vaatan maha kogu aeg . jah , pea allapoole , see aitab ka natukene tasandada kergemini . võid minna , mina saan käigu pealt . Minek. Nüüd hakkab laulu tuul üles saama juba. Võidab ka lõpuni. Tere juhabas tippu. Sinu ka siin. See on tipp. Tšekk. Good morning. Juhi. Vist 6-4-3. Noh, kõrgemal kui Elbrusel. Tundub, et see baaslaagrist minekust ongi sealt august kõige lihtsam. Noh, nukid. Selja võtu üle äärel enda. Nooo! No nii. Võtke istet, võtke istet. Mis sa tipus ikka teed, see kummikomme? Šokolaad ja kakao ube. No nii. Veini teemalised kummikommid, kui keegi taab. Veini. Jah, see on pangas. Moru ümeliku maitsiga. Vantsam. Oh, Maksim julge pois. Alla tulek on hirmsam. Okei, ma tulen jäästi ära. Jõp.
man? Morning. You feeling good, huh? It's worth it. Yeah? Yeah. Good luck. Hommik. Hästi. Tšau. Väga ilus oli, aga väga raske oli hommikul nagu üles pushida sealt.